Bæjarstjóri Norðurþings trúir því ekki að ráðherra leggist gegn fjárfestingum kínversks auðmanns á sama tíma og sárvantaði efla atvinnu. Bæjarstjóri Norðurþings neitar að trúa því að ríkisstjórnin leggist gegn 20 milljarða fjárfestingum kínverjans Huang Nubo í íslenskri ferðaþjónustu. Kristján Morgunásson. Huang Nubo flög með fylgdarliði norður á Grímsstað á fjöllum í síðustu viku, skrifaði undir viljayfirlýsingu við bæjarstjóra Norðurþings uppbyggingu ferðaþjónustu og keypti svo stóran hluta jarðarinnar til að byggja þar lúxushótel. Þau áform sem uppi, þá var þetta stærsta fjárfestingaverkefni í ferðaþjónustu hér svo áratugum skiptir. Það með þýða gríðarlega mikið, ekki bara fyrir okkur á Norðausturlandi, heldur Ísland allt. Kaupin þurfa samþykki stjórnvalda og miðað við fyrstu viðbrögð ráðherra óvíst að þau renni í gegn. Hann með stór plön og stór plön þarfnast kyrfilegra rýningar og skoðunar. Bæjarstjóri Norðurþings trúir því ekki að áformin mæti andstöðu ríkisstjórnar. Ég held að það sem fyrst og fremst verið að setja einhverja varnagla á einhverju sem að fólk þekkir ekki og ég hef trú á því að þegar aðilar er búin að kynna sér málið betur að þá muni þetta fá góðan farveg. Og bendir á erfiða stöðu Norðausturlands. Norðausturland hefur mikið til bara undanfarin ár, fólki hefur fækkað og við höfum hérna auðlindir, annars vegar orkuna, við höfum náttúruna fyrir ferðaþjónustuna og ég trúi ekki öðru en að ríkisvaldi og ráðherrar leggist á sveif með okkur að efla þar atvinnustig, við þurfum svo sannarlega á því að halda og ég neita að trúa öðru.